Горӕты администрацийы хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ нырмӕ дӕр архайынц Цхинвалы уынгты хуыз фӕаивдӕр кӕныныл. Централон уынгтыл парктӕ ӕмӕ скверты садзынц алыхуызон дидинтӕ, сусхъӕды талатӕ ӕмӕ декоративон къутӕрбӕлӕстӕ. Ӕмбӕлон огмӕ ӕркодтой фӕлладуадзӕн бынӕтты цы бандӕттӕ ис, уыдонӕй ӕдзӕллаг уавӕрмӕ чи ӕрцыд, уыдон дӕр. Горӕты цъӕхдарӕнтӕ ӕркарстой кӕрдӕг дӕр. Уымӕй дарддӕр ма цъӕхдарӕнты управленийы кусджытӕ лыг кӕнынц, фӕлдӕхынӕй тӕссаг кӕмӕн у, ахӕм бӕлӕстӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕлӕстӕ сты рынчын ӕмӕ цӕмӕй фыдбылыз ма ӕрцӕуа, уымӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы ралыг кӕнын. Сӕ бынаты та сын садзынц ӕндӕр мыггӕгты талатӕ. Лыг кӕнӕм ӕрмӕстдӕр низджын бӕлӕстӕ чи сты, хӕусы бӕлӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ асфальт куы кодтой, уӕды рӕстӕджы зӕхх бирӕт кодтой под асфальт где-то 50-70 сантиметров. Мӕ корентӕ чи сты, бӕлӕсты корентӕ. Уыдон, соответственно, лыг цыдысты. Мӕ тротуарырдыгӕй дӕр лыг цыдысты, мӕ фӕндагырдыгӕй дӕр, проезжая частырдыгӕй дӕр цыдысты лыг. Мӕ усы бӕлас лами кодта. Мӕ ним парус стоишь тренинг касам автоварта усы бӕласты уже снижены сты. Во-первых, сын уклони уже. Мӕ дымгӕ сӕ Еттӕ ницы стыр парусность. Мӕ дымгӕ куы радымын байдайд, афӕлдахын байдайд. Мӕ ам тӕккӕ фосмӕ расибасу кӕнын стыр движение, ма искӕ машина куы рхауа, не дай бог машина, фӕлӕ адӕймагыл ӕрхауди кӕнын дӕр истуатхон уже трагедия ядаш. Уӕлӕхон эдилоди Октябрьский ингел случай 2 или 3 года назад. Бӕлас рафӕлдӕхти машинан тӕбӕг хорз димӕджы бынаты. Банысан ма кодтой ахӕм куыстытӕ кӕй бакӕндзысты Цхинвалы иннӕ районты дӕр. Махӕн цы интерес, что мӕнӕ мах лишний куыст кӕнӕм, ракалай, бафснайӕ, зачем нам это надо? Мӕ кӕй ракалдам, уыдонӕн та сӕ бынмӕ сажӕм ӕндӕр талатӕ, на будущее, короче. Ерын асиаз кӕй нӕ успевать кодтам, уыдон та фидӕнмӕ. Асиаз ныссагътам дӕлӕ Сталины уынгыл, уӕлӕ площады, дӕлӕ еды схуыйны турбазӕйы. Муше успевать кодтам, мах дӕр хӕри сарызтам. Мах тырнӕм ӕумӕ, цӕмӕй макӕуыл машы марша. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон».